noda idavidavi ga, keirau na loloma muda ena dua na noda masu. Tamai keimami vakalomalagi, me vakarorotaki Turaga na yacamuni. Me yaco sara Turaga na nomuni lewa, me caka na lomamuni e vuravura me vaka sara ga e lomalagi. Ke me yaco mai na nomuni vale ena yakavi nikua Turaga, na dua bula na inaki Turaga, me keimami rogoci kemuni, mo ni vosa tale mada vakadua vei keimami ena bogi nikua. Vanua cava era sema tiko mai kina na luvemuni, ena nodra idavodavo beka ni tauvimate, se na nodra loma ni vale, gaunisala, sa masu ena vukudra Turaga ena yakavi bogi nikua. Ni tukutuku ena yakavi edaidai Turaga, me na veivuke Turaga, vakarautaki na bula ki na siga talei ni na lesu mai kina. Vua nomuni tamata ena vakarau me na duri, me na talaucaka na nomuni vosa ena bogi nikua. Turaga, keimami sa kerekere me na vu ni noda mataka, me na rogo dodonu Turaga. Me rawa Turaga ni keimami qai suka i ke ena bogi nikua, keimami vakila Turaga, keimami vakacegu ni sa vosa na dina kina. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni Kalou dau rogo masu. Keimami kere vosa tale tiko ena yakavi nikua, ena vuku ni vuqa na gauna keimami dau talaidredre, caka cala e matamuni. Keimami kerea na nomuni veivakasavasavataki ena bogi edaidai. Jisu na iVakabula. Amen. Ni sa bula vinaka, and welcome to you all as we come to the beginning of our health session, a series that will last the 11 days ahead of us. I'd like to extend the Master's welcome to you all. And before we begin this hour, I invite you to bow your heads with me in prayer. Dear Heavenly Father, we are thankful for life and health. Thank you for providing to sustain our lives. As we open into this session, I pray and ask for the leading of your Spirit to guide us in wisdom, in knowledge, and understanding, that we might be enabled to see things through your eyes and value life and health. I ask this in your name. Amen. I am reading from the book Patriarchs and Prophets, page 412. It reads, "The refreshing water welling up in a parched and barren land, causing the desert place to blossom and flowing out to give life to the perishing, is an emblem of the divine grace which Christ alone can bestow, and which is as the living water, purifying, refreshing, and invigorating the soul." Our title is Water. When I jump on the scale to measure my weight, because 65% of my body is water, therefore 65 of my weight is the weight of water. That is a lot of weight. When we look into the body and see the content based on age, a 4-month fetus is 93% water. A 7-month fetus is 85% water. A newborn is 80% water. A child is 75% water. An adult is 70% water. An elderly person is 65% water. Where is this water located in the human body? Because that is a lot of water that can drown me if I'm not careful. But water in the human body, the brain carries 75% water. Blood is 83% water. Your heart alone is 97% water. Your bones, skeletal system, 75% water. The liver is 85% water, and your kidneys, 83% water. All this water is well packed in the human body. The chemical structure of water, H2O. What does H2O mean? There are two parts of hydrogen, one part of oxygen makes one molecule water. That is the molecule of water that is in the human body, of which 65% is the. And so two parts of hydrogen combined with one part of oxygen makes one molecule water. Now, because hydrogen carries a positive charge and oxygen a negative charge, therefore we say that water is a polarized molecule because it has both a positive and a negative charge. That is interesting to know because that gives the ability water to disassemble and rearrange other molecules. It is essential to the chemistry of life. Water in the human body. Water solutions help dissolve nutrients and carry them to all parts of the organism. How do they dissolve? It is because of the polarity in the water. The negative charge attracts positive ions, and the positive charge attracts negative ions. In the given volume of water, it distributes the solute. In the given volume of water, it distributes the solute. Through chemical reactions, the organism turns nutrients into energy in the form of ATP or into materials it needs to grow or repair itself. These chemical reactions in the body can only take place in a watery environment. That is very important. The organism also needs water to carry away waste products for elimination. Now, the body functions of water. I have six in my list, and I'd like to go through these six one at a time. Number one is heat capacity. Heat capacity. What does that mean? It simply means water has the capacity to absorb an enormous amount of heat without having to change its own temperature appreciably. Wow. Thus, it prevents the sudden changes in body temperature that might otherwise result from intense sun exposure, chilling winter winds, or internal events such as vigorous muscle activity, all of which liberate a large amount of heat in the body. Now, heat production is the result of ATP metabolized in the body produces heat or heat loss. That heat must be regulated before the body goes into overdrive or overheat. For example, you're looking at this heart. covered by a thin layer of membrane called the parietal pericardium. It forms a sac. That sac is filled with water-based fluid called serous fluid. Now, not only the heart, other vital organs in the body, they are covered with this thin sac layer that is filled with water-based fluid called serous fluid. And one of the primary function of that water-based fluid is to absorb the heat that is produced, because the muscle, the heart, I should say, heart is a muscle tissue. And as it pumps, it pumps, continually pumps, it is releasing this heat that needs to be kept under control in the body. Otherwise, heart can go into overdrive and overheat. We do not need that. This is why water is very, very important. So make sure, remind yourself, every time you take a glass of water, you are giving your body the best environment to keep under control body temperature, optimize function, and enjoy quality of life. Thank you for listening, and till we meet again, ni moce mada. Na nona veikacivi na Kalou ena noda bula tabu yani na tamata. Eda na vulica tiko kina e dua na iulutaga levu, e ulutaga e matata tu vei keda ena iVolatabu, ka lutu mai ena gusu ni noda Turaga o Jisu Karisito, ena nona veidutaitaka na siga ni nona lako mai, me tautauvata ena ka yaco ena gauna nei Noa. Yaco tiko ga na lomamuni. Vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa. Sa tikori keimami rawa na Kalou ena bogi edaidai. Vei ira era vakarorogo ena veiwalivaliva era tu ena veiyasai vuravura, rawa ni ra sema bula sara tiko mai ena gauna oqo. Keimami sa nanumi ira yani vei kemuni Turaga na bogi edaidai. Ni tiko vata kei keimami ka vosa vei keimami. Vinaka vakalevu nomuni dau rogoca na neimami masu. Ena vukumuni ga Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Da vakavinavinaka na bogi nikua ni rawa ni da mai sema vata tale ena imatai ni noda bogi ena iulutaga bibi ka da na veiwasei tiko kina ena loma ni rua na macawa. Na veivakananumi bibi ena bogi edaidai, oya na noda na tekivutaka vata ena vakanananu ni nona veikacivi kei na nona veidigitaki na Kalou ena noda bula. Sega ni rawarawa na noda rawa ni vakamuria na imatai ni gauna eda sotava kina na talei ni nona vakasaqaqara na Kalou kei na nona kunei keda na Kalou, ka vakabibi na noda sa vakila ni sa tiko vata kei keda ka liutaki keda. Ena bogi edaidai au via Veivakadeitaki tale ga ena vosa ni veikidavaki ena noqu loma ni koro mai Nabociwa, Nakelo, Tailevu. Era sema bula tale tiko ga mai ena gauna vinaka oqo. Au via kidavaki kemuni na wekaqu o ni vakarorogo tiko mai ena bogi edaidai, ka nuitaka ni da na lako vata tiko ena loma ni rua na macawa oqo, me rawa ni matata vei keda na veika e vinakata na Kalou ena nona vosa, vakauasivi na nona veidigitaki na Turaga. Na iVola Tabu e matata, ra veiwekani, ni da kila ni Kalou e digitaki keda. Sega ni o keda. Na noda tiko ena bogi edaidai e sega ni ka vakacalaka vei lomalagi. E sa tuvana tu mai na Kalou na nona ituvatuva me baleti iko. Se na nomu tiko, se na nomu vakarorogo ena yasa i vuravura cava iko tiko kina na bogi edaidai, ena nomu rogoca na voqa ni nona vosa na Kalou. Rawa ni veivakadeitaki ni sega ni vakacalaka na nomu rawa ni takoso, se me takosovi iko na biau livaliva oqo, me vesuki iko ka vakadeitaki iko ni tiko na nona inaki na Kalou ena vukumu. Ka rawa ni da vakadeitaka na vakanananu oqo, ra veiwekani, ena nona buli na imatai ni tamata e vuravura, nona buli o Atama. E veivakurabuitaki na veibuli oqo ni a veibuli sara ga na Kalou. E veiceguvi na Turaga. E tiko vata na kena inaki me rawa ni maroroya na tamata oqo o Atama na savasava ni nona inaki na Kalou vua na tamata. Ia na vanua e vakadavora kina na Kalou na imatai ni nona tuvalaka me dei na mawe ni ligana vei iko vata kei au. E cakava o koya ena were oqo i Iteni vua na tamata oqo o Atama, me rawa ni veivakabauti tiko na tamata, ni rawa ni da vakila na liga ni Kalou ni tiko vata kei keda. Ka na sega ni rawa ni da na torova doudou kina na veika eso e sega ni vinakata na Turaga. E sa vosa ga vei keda na veika livaliva e biuta tu na Kalou ena noda bula. Ka da vakavinavinaka, ra veiwekani, ena bogi edaidai ni bera ni da na raica na uto levu ni tukutuku ena macawa rua oqo, taumada au na vinakata meu na wasea vei keda na mawe ni liga ni Kalou kei na kaukauwa ni Kalou ena nona kaciva eso na tamata e vuravura. Dua na kena ikarua oqo o Atama. Eda raica na vanua e tu kina na turaga oqo. Sa rawa tu na bula. Sa dei tu na ilakolako. Ia qai takoso na Kalou. Qai tukuna vaqo ni na Kalou, biuta na tamamu, biuta na tinamu, biuti ira na wekamu. Lako ki na dua na vanua au na qai vakaraitaka vei iko. Ko na lai butuka ena nomu. Na nona digitaki o Eparama, ra veiwekani, kei na inaki ni Kalou vua na turaga oqo, me rawa ni vakadeitaka tiko vei iko vata kei au na ilakolako ni dua tabu yani na tamata, kevaka eda vinakata me tavutu na vanua e nakita na Kalou vei keda, e sa bolataka vei keda o Eparama, ni na rawa duadua ga kevaka e savasava na noda raici koya ena dela ni noda vakabauti koya. Ia na ka levu e vakaraitaka vei keda na turaga oqo o Eparama, ni bula kei na bula tawamudu, na kalougata e rawa duadua ga ena vakabauta. Basika na ikatolu ni tamata ena bogi nikua, o Josefa. Eda kila na isusu e a susugi kina na cauravou oqo. Sega ni rawarawa na ka e sotava mai ena nona matavuvale. Dina ni a biubiu mai ena dua na gauna, gaunisala ca beka e rawa ni da tukuna. Vinaka kina vua na turaga oqo, na cauravou oqo o Josefa. Ena gauna e lako curuma kina o koya na dredre vata kei iratou na tuakana. Kei na nona sa yaco me sa tarai koya e dua na buki vere mai vei iratou na tuakana, me ratou sa kua ni vakamatea, me ratou sa volitaka yani. Ia sa mai yaco me ratou sa buki veretaki koya ga na nona loma ni vale dina. Sotava tu eso na buki vere. Ia na nona lako na cauravou oqo, lako tu vakavesu, lako vakabobula, e sega tu ni kila o koya na ituvatuva ni Kalou vei koya. Lai tu vulagi tu ena dua na vanua kei na dredre e sotava, sa davo oti tu na inaki ni Kalou. Ka vakavulici keda na cauravou oqo ena gauna ni dredre, ena gauna vakila ni tavutu, ena gauna vakila ni yawaki iko o ira na wekamu, me liu tiko ga na Kalou. Mo vakaliuca tiko ga na Kalou. Me kakua ni yali tiko vei iko na ibulibuli e cakava na Kalou ena noda bula tabu yani na tamata. Basika mai na ikatolu ni tamata, ikava ni tamata o Taniela. Au via cauraka vakabibi ena bogi nikua na nona bula na cauravou oqo. E dua tale ga e a kau vakabobula. E dua tale ga e a lako curuma na dredre. Ia da vakavinavinaka ra veiwekani, ena vanua e lai tu kina vakabobula, qai vakayagataki koya na Kalou. Baleta na cava? E maroroya taucoko o koya na ka e maroroya o Atama. E kauti koya na ka e a tuberi kina o Eparama. E a tosoi koya tiko na ka e a tutaka o Josefa, me liu tiko ga na Kalou. Na turaga oqo se na cauravou oqo o Taniela, ra veiwekani, ena gauna e sokomuna kece kina o koya na idavodavo ni qaqa, na ivurevure ni bula, na itosotoso ni kalougata ni dua na tamata. Vakayagataki koya na Kalou. Ni tiko na inaki ni Kalou vei keda taucoko. Kakua ni o beca na ibulibuli e solia vei iko na Turaga. E tiko na inaki vei iko. Eparama, o cei qo, Taniela, ra veiwekani. E veivakurabuitaki ni basika mai na tadra oqo vua e dua na turaga iceni, e sega ni kila na Kalou. E lako na Kalou ena dua tabera ni qai lasika na turaga rogo e vuravura me sabolo ena iVola Tabu. E lako na tadra oqo ena dua tale na mona me qai vakamacalataka tale e dua tale na mona. E rawa vakacava na wekaqu? E rawa duadua ga kevaka o cakava na ka e cakava o Josefa. Ni yaco mai na dredre, e liu tiko ga na Kalou. Ena rawa wale ga ya kevaka e tavutu na ilakolako, ena dei tiko ga na vakabauta me vaka e cakava o Eparama. Ena rawa wale ga, ra veiwekani, kevaka o maroroya na savasava ni mawe ni liga ni Kalou me vaka e cakava ena veibuli vei Atama. Qo na vuna, ra veiwekani, e dau marau kina na Kalou, e makutu kina na Kalou, e taleitaka na Kalou me vakayagataka na tamata ni maroroya na ka e vinakata na Kalou. Solia kina na Kalou na vuku vua na turaga oqo o Taniela me vakamacalataka ena nona mona e dua na tui e rogo e vuravura. Ni a solia vua na Kalou na ituvatuva ni gauna ni ka ena yaco e vuravura, me yacova sara mai, ra veiwekani, ena gauna sa tukuna kina o Taniela vua na tui o Nepukanesa. Ena gauna ni vakadagava tiko kina na matakau levu oya, koya e wasewasei tu ena va na kaukamea kei na veitarataravi ni veimatanitu ena basika mai, sega ni dua ena dei. Me yacova na gauna e basika mai kina e dua na vatu, sega ni lauta ena ligana e dua. E lutu mai lomalagi, mai vurumemetaka na matakau levu oqo. E vinakata ga na Kalou me vakadeitaka vei iko vata kei au ni o maroroya na savasava ni ka e vinakata na Kalou me tugana vua na tamata. Ni na basika mai na matanitu vata oqo, daru na rawa ni kidavaka ena marau na Turaga ni sa yaco mai ena veio kei lomalagi. Basika tale ga, ra veiwekani, na nona kacivi na turaga oqo o Joni. E kilai na turaga oqo o Joni, ra veiwekani, ena katakata ni lomana, ena nona vakayagataki koya na Kalou, solia vei koya na Kalou na qaqa, na yaloqaqa, me dau tukuni koya ena veisaqata ni bula kece ga. Mai yaco na gauna, ra veiwekani, basika mai kina na gauna ni veivakararawataki. Era sa vakararawataki o ira era vakabauta na Kalou. Ena gauna sa ra tosova mai kina na cauravou oqo o Joni, se na turaga oqo o Joni, ra saga me ra vakamatea, sa sini rawa. Sini rawa ni mate na cauravou oqo se na turaga oqo. Kena iotinitini sa ra qai lai biuti koya vua na dua na kuro wai katakata, buebue tu. Ra qai bologi koya e loma ni kuro. Kila na cava, ra veiwekani? Sega ni vakila o koya se a sega ni mate rawa ena kuro wai katakata oqo. Na ka ga sa qai vakanananu kina na tamata, tamata oqo sa sega ni vakai keda na tamata. E duatani na ka sa tiko vua. Baleta na gaunisala kece ni veivakararawataki, veivakamatei sa sini rawati koya. Ia na vuna, ra veiwekani, sa kau ga kina o koya, sa tukuni ga me sa kau yani dua na vanua me sa lai tu kina. Kau vakavesu o koya ena dua na yanuyanu. Na yanuyanu o Patimeo. Qo na vanua, ra veiwekani, eda raica kina na ituvatuva ni Kalou. Baleta ni tu ga na nona inaki na Kalou vei keda. Ia talei na gauna e tu kina o koya na yanuyanu oqo o Patimeo, na imatai ni tukutuku e solia vua na Kalou. Ena gauna ga e yaco yani kina i Patimeo, na itukutuku ni vitu na isoqosoqo lotu. Qo, ra veiwekani, na isoqosoqo lotu e tukunikataki tu kina na veika iko rawa ni sotava tiko ena bogi nikua. Ena gauna oqo. Qo na ka iko na rawa ni vakila ni malewa tiko kina na vakatulewataki ni yacamu ena vanua o qaravi tiko kina vakayalo. Baleta na veisoqosoqo lotu kece oqo e duidui na leqa e basika kina. E rawa ni nomu kece. E rawa ni tarai iko tiko na leqa ka kune ki na vitu na isoqosoqo lotu oqo. Se rawa beka ni tiko vei iko na iotioti ni leqa ka kune na iotioti ni soqosoqo lotu. Ia na isoqosoqo lotu mai vei? Mai Leotisia. Ia era tukuna o ira na kena daunivolavola, na isoqosoqo lotu, na iotioti ni soqosoqo lotu ka vakaraitaki vei Joni, e rokataka vakavinaka sara ga na ituvaki vakayalo ni noda bula tabu ena tamata ka da tiko e vuravura ena gauna sara ga oqo. Veilaroi tu na ivakarau ni noda bula vakalotu. Eda sega ni lotu meda lotu sara. Eda sega ni lutu meda lutu sara. Sa da qai mosea ruarua tu ni da lako vata tu ena kaukauwa ni Kalou. Ka da nanuma ni se koya na ka e nakita se teivaka na Kalou e lomada. Ia eda sega ni kila ena gauna eda taura ruarua tu kina na bula ya, qai da saga meda tawaitagataka tu ga na Kalou ena noda ilakolako ni da bulataka ruarua tu. Na vosa ni Kalou e vakaraitaka ni o keda eda ka vakasisila tu e matana. Ni Kalou ena luaraki keda kevaka eda mosea ruarua tu na bula vakayago kei na bula vakayalo. Baleta o rau oqo rau sega ni rawa ni lako vata. Dua tale ga na ka e talei, ra veiwekani, ni gauna e sotavi tu kina na bula ya, qai solia tale ga na Kalou vei Joni e dua na itukutuku me rawa ni veibolei tiko vei keda. Sa itukutuku ni vakataotioti ni gauna oqo e tiko na vola ni Vakatakila na wase e 14. Na itukutuku me baleti iratou na tolu na agilosi. Ka dusia lesu tale na tamata, ke dua na ka me rokovi, ke dua na ka me rerevaki, ke dua na ka mo sokaloutaka, mo rerevaka ka dokai koya na Kalou, ka bulia na lomalagi. Kakua ni cuva ki na matakau. Soli tale ga mai na ivakaro ni o Papiloni, o Papiloni, na itikotiko ni tevoro, sa bale, sa sega na kena yaga. Soli tale ga mai na ivakasala na ikatolu ni agilosi, kevaka e dua na tamata e cuva ki na matakau, ka qarava na matakau, ka ciqoma na kena ivakatakilakila, ena vakarusai koya na Kalou. Ni da raica tiko, ra veiwekani, na duidui ni veikacivi ni Kalou ki vei iratou eso na turaga au vakaraitaka tiko na bogi nikua, sa rawa ni o sarava dramataka tiko na iyaloyalo ni Kalou se na iyaloyalo ni nomu bula ena ka o dramataka tiko ena ivakataotioti ni gauna oqo. Ia oqo na loloma ni Kalou. Ke o vakila ni vakayagataki iko tiko na tevoro, ke o vakila ni tavutu tiko na ilakolako, Sega ni dei tiko na ka o tuvana me baleti iko. Veivakananumi lesu tale na itukutuku ni vakataotioti ni gauna oqo vei iko edaidai. Na itukutuku ni agilosi e tolu mo dinata. Ni sa i koya, ra veiwekani, na gaunisala duadua e rawa ni cilavi keda kina na rarama. Kau na vinakata mo kauti keda mai vakavoleka ena bogi edaidai, ena noda na raica na bibi ni nona kacivi na turaga oqo o Noa. Mai na veika eda sa sarava tiko mai vei iratou na vica na turaga eratou a kacivi, e vakadeitaka vei keda ni tu dina tu na inaki ni Kalou vei keda vakatamata yadua. Ena loma ni rua na macawa oqo, eda na saga meda na raica vakavoleka tiko na mawe ni nona veikacivi na Kalou vua na turaga oqo o Noa. Kau na saga mo na vocia vakavudi vei iko na veituvatuva lalai eso, me rawa ni matata vei iko na ka e tukuna na Turaga o Jisu. Ni ka eda na sotava tiko edaidai, e a sotavi tale ga ena dua na gauna ka sa bolotaki vei keda ni vakataotioti ni gauna oqo e tautauvata sara ga kei na ka e yaco ena siga nei Noa. Sega ni rawarawa na ka e lako curuma na turaga oqo, ra veiwekani. E bula mai o koya ena dua na gauna e vakila o vuravura, e sokona o vuravura, ka yaco sara yani lomalagi na kena vola itukutuku ni sa sinai tu o vuravura ena ivalavala ca. Sa lako sese na kawatamata. Ko da raica tiko mai na veikacivi eso ka tu kina na gagadre ni Kalou me maroroi na kena inaki. Ni ke ena gauna nei Noa, sa sareda na Kalou, e veivutuni na Kalou. Ni sa yaco yani na itukutuku i lomalagi ka vakaraitaka vei Noa, sa sinai o vuravura ena ivalavala ca. Nona kacivi na turaga oqo o Noa. Talei ni da raica na vanua e kawa mai kina. E tukuni vaqo ni da raica na nona kawa, tamana o Lemeki, tukana o Mecusela, ka tukana vakarua o Inoki. Sega ni levu sara na ivakamacala me baleti tamana o Lemeki. O rau ga na tukana. Baleta na gauna oqo, ra veiwekani, era dau bula balavu tu na tamata. Yabaki 600 o Noa, kacivi o koya me cakava na cakacaka oqo ni ta waqa. Yabaki 600. Ia ni da raica na ituvatuva ni bula ni nona kawa, o Mecusela na tukana, na turaga bula balavu duadua e vuravura, e 969 nona yabaki. O tamana o Inoki, o Lemeki, e 777 na yabaki. O Inoki e 300 ga vakacaca na yabaki ni nona bula, 365. Kena vo ni nona bula sa sega ni vakayagataka e vuravura, sa kauti koya koso na Kalou. E kau bulabula o tukana vakarua. O tukana o Mecusela e tamata bula balavu duadua e vuravura. Ke vakasamataka, ra veiwekani, na nona tubu mai na cauravou oqo, e tubu tiko mai o koya ena dua na matavuvale e rawa ni da kaya ni maroroi sara tu ga kina na vakatabui se na savasava ni Kalou. Baleta o tukana vakarua e kau bulabula, e marautaka na Kalou me sa sabolotaka vei keda ni so vei keda oqo ena sega ni mate. Eda na raica na siga na lesu mai kina na Turaga. Kena sabolo o Inoki. O Mecusela ni tamata bula balavu duadua, e vakadeitaka vei keda na iVola Tabu. O ira ga na tamata bula balavu oqo, o ira na dau vakarokorokotaka na tamana kei na tinana, ena dede na nodra bula e vuravura. Na itovo ya. Qo na itovo se na ivalavala se na bula e raica tiko o Noa ena nona loma ni vale. Veitukana kei tukana vakarua. Rau sa pasitaka tiko mai. E parofisai mada ga na tama ni gone oqo o Lemeki, ena gauna e sucu kina o Noa, tukuna vaqo o koya, na cauravou oqo ena kauta mai e dua na veivakurabuitaki ena vanua o Isireli. Ia e sega ga ni kila o Lemeki se veivakurabuitaki cava ena kauta mai na cauravou oqo o Noa. Sega ni kila o Lemeki ni o Noa e dua ena vakayagataki koya na Kalou me tauyavutaka tale kina na kawatamata, koya sa ra valavala ca, se mai sa ikarua ni Atama. Koya me tekivutaka tale e dua na itabatamata ena vuravura oqo, ena gauna sa na vakarusai kina na vuravura. Veiwekani, basika mai na cauravou turaga oqo, no qai solia vua na Kalou e tolu na itukutuku bibi. Kau vinakata meda na raica ena bogi nikua. Matai ni tukutuku tukuna vaqo na iVola Tabu. Ni raica o Jiova ni sa ka levu na ivalavala ca ni tamata e vuravura. Sa ca wale ga ena veisiga kece ga, na inaki kece ga kei na vakanananu ni lomadra. Ya na imatai ni tukutuku e soli vei Noa. Kena ikarua, e tukuna sara ga na Kalou vei Noa, Noa, au veivutuni sara ga noqu bulia na tamata. E rarawa sara ga na loma ni Kalou ena ka sa sarava tu e vuravura. Kena ikatolu, kaya na Kalou vei Noa, Noa, sa sega ni dua tale na iwali ni leqa. Au sa na vakarusa ga na vuravura. Na vuravura kau a bulia kei na ka bula kece ga, tamata, manumanu, yavaiva kei na ka sa qasi voli, au na vakarusai ira. Vei iko na wekaqu na bogi nikua, sega ni rawarawa na veitalanoa ya. Tolu na itukutuku oqo e sega ni jiloma vakarawarawa na nona weli. Me rawa ni ciqo ga vaqo, toso vakasauri. E toso dredre na qase oqo. Ena gauna e rogoca kina o koya ni lutu mai na gusu ni Kalou, ni tamata kau bulia kei na vuravura au bulia, au na vakarusa. Au veivutuni niu buli iko kei ira na wekamu. Au veivutuni niu bulia na tamata. Ni sa kena isoqoni ga na rusa o vuravura. I ke turaga kei na marama, na wekaqu, rawa ni da raica, da sokomuna vata na ivalavala ca ni sa tavutu yani lomalagi na kena pasede cecere duadua. Sa sega ni dua tale na ivakamacala rawa ni da kaya. Ni sa calata na tamata na ka e nakita na Kalou e buli kina. Ni sa sega ni vakayagataka na tamata na ka e gadreva na Kalou me kauti koya tiko kina, me rawa ni dei tiko na Kalou ena vakasama mo lako ena vakabauta. Mo lako mo liutaka tiko na Kalou. Me liu tiko na Kalou ena ka kece ga. Na sabolo kece oqori, veiwekani, ka vinakata na Kalou me da vuli tiko kina mai vei ira na veipeteriaki eso, ira na parofita, sa sega ni qai mana ena vakanananu ni tamata. Sa nanuma na tamata ni sa rawa ni kauti koya ga vakai koya. Gauna sa tukuni kina vei Noa na itukutuku oqo, na ka ena cakava na Kalou, rogoca na wekaqu. Na vakasama ni tawaqa se sega ni se matata tu ena vakanananu ni tamata ena gauna ya. Sa vakasama o Noa na ka sa tukuna tiko na Kalou, sa lomatarotaro o Noa, ena vakarusai vakacava na vuravura oqo? Sa qai tukuna na Turaga o Jisu, raica, mo ta e dua na waqa. Waqa? A cava na waqa? Se sega ni kilai ena gauna ya na waqa. Okei, qo na waqa. Kena kau na kofera. Ni o sa taya na waqa, e dua ga na kena kau. Sega ni rua, sega ni tolu. Dua ga na kau e vakayagataki. Kau kofera. Ni o sa bulia na waqa, taya na waqa, nanuma, au vinakata me vakaloqi na waqa. Sa ta oti na waqa, me boro e loma na waqa. Sa ta oti na waqa, me boro e tubu na waqa. Sa ta oti na waqa, vakadikeva vakavinaka na veilalaga ni waqa, mo cakava na kena drega. Me dregati, me kaukauwa, me dei na waqa kau gadreva meu tara. Qo na gagadre ni Kalou, ra veiwekani. Me tai e dua na waqa. Nanuma na veiwekani, na veimataqali waqa sa tu e vuravura edaidai. Ia na gauna ya, se sega ni dua na sabolo ni waqa e raica o Noa. Qo na imatai ni waqa, ra veiwekani. Sa na vakarau cakava kina na Kalou na nona inaki sa dei, me sa vakarusai na tamata. E dua na ka levu sa na vakarau yaco e vuravura. Kaya na wase 6, tikina e 17. Raica, o yau, o yau, au na kauta mai e dua na waluvu levu e vuravura. O, sa i koya oqo na inaki ni waqa. Ni na luvuci na vuravura. Ena vakawabokotaki na ka kece ga ena ruku i lomalagi sa tu kina na icegu ni bula. Ena mate na ka kece e tiko e vuravura, na wekaqu. Keda raica eke, turaga kei na marama, cauravou, goneyalewa, vei keda eda vakarorogo tiko mai. Ena gauna iko vakawalena kina, iko enjoy-taka tiko kina, iko marautaka tiko na cakava na valavala ca ena vuravura oqo, qai cakava tale na nomu itokani, qai cakava kece o ratou na nomu ilawalawa, ra qai cakava kece o ira na nomu isoqosoqo, ra cakava kece o ira na nomu vanua ni cakacaka, ena nomu itikotiko, ena nomu koro, ena nomu matanitu, sa tara na veimatanitu kece. Ni soqoni kece na ivalavala ca oqo me tavutu yani vua na Kalou, me vaka e yaco ena siga nei Noa kei na isoqoni ga e rawa ni vakamacalataka na Kalou ena vakanananu ni tamata. Uasivi na turaga o Noa, Noa, ta e dua na waqa, au na vakarau luvuca na vuravura. Sega ni ka rawarawa, na wekaqu, na nona saga na Kalou me vakamuri iko tiko ena gauna iko qai toro tiko kina na ivalavala ca. Sega ni ka rawarawa na nona saga na Kalou me vakatulewataka matau na nomu bula, me rawa ni vakadeitaka e dua na ka me cakava vei iko ena gauna iko enjoy-taka tiko kina na ivalavala ca. Baleta na ivalavala ca ena gauna nei Noa, eda na qai sarava tiko yani, e sega ni caka ga ena dua ga na siga. E sega ni dua ga na ivalavala ca lailai me vaka na lasu. Qo na veimataqali valavala ca eda na sereka tiko ena loma ni rua na macawa. Ia na itukutuku levu sa rogo yani vuravura. Sa na vakarau me rusa o vuravura. Sa ta tiko e dua na waqa. Tamata kece kevaka e via bula me lako ena waqa oqo. Na veiwekani, sa vakila o Noa na itukutuku oqo. Sa veiciciyaki na nona vakasama ena veituvaki ni bula sa tu e vuravura edaidai. Ni o vakasoqona vata na ka e yaco tu e vuravura, na vanua e rawa ni basika mai kina eso na veimataqali valavala ca eda sega tu ni kila. Ni da rai yani na bula vakaveiwekani, sa verevere mai na bula vakaveiwekani ena loma ni noda veikoro. Sa lecavi na kawa, o momo, o nei, o nana lailai, o nana levu. Sa lecavi na kawa, oqori keirau veivugoni, e tabu. Na veiwekani sa veiseseti. Sa waicala na dra ni veiwekani. Sa sega ni kilai na ka vinaka kei na ka ca. Ni da irova yani na bula ni matavuvale, era vakaloloma ga na gone ni ra sa sarava. Dua na yabaki basika mai dua na mata ni tinadra vou. Dua tale na yabaki basika tale mai dua na mata ni tamadra vou. Na loma ni matavuvale. Era sa saga tiko ga na matalalai oqo, na ira na gone era tu na loma ni veivuvale, me ra kila se o cei dina na tinadra. Baleta na veiveisau sa yaco tu ga e loma ni vale. Na itovo ca sa bucini tu e loma ni vale, sa rokataki tu e loma ni vale. Qai takoso tiko e dua na gone e loma ni vale, sa kila tu o tamana ni sa sega ni rauti koya. Baleta na cava? Qai vosa yani o tamana, sa buli koba lesu tale mai na luvena. Na bula ni vakarorogo sa sega. Bula ni talairawarawa, na veidokai sa sega. Ni da irova yani na bula vakabisinisi, na veiwekani, ka da nanuma ni na cici donu ga na bisinisi, ia sa qai verevere sara na ivalavala ca e basika tu kina. Na veivakaisini, na bula ni kocokoco kei na butako. Qo e so na ka, ra veiwekani, ka da nanuma ni ka wale ga vakabisinisi ka rawa ni bulataki kina na bula oqo, ia e coka sara tu ga na loma ni Kalou. Sega tu ni marautaka na Kalou, baleta na ka verevere kece e yaco tu ena bula vakabisinisi nikua, ena lai mosita se na lai leqa kina e dua na roka ni bula se dua na bula ka vakamareqeta na Turaga. Ena noda bula vakaitikotiko, sa yali na bula ni veidokai, na bula ni veirokorokovi. Ena noda bula ni matanitu, da raica na matanitu nikua. Sa sega ni dua na matanitu e tubu cake mai o ira kena veiliutaki me sa dei na noda rai. Rawa ni vakalailai ga ena gauna ga ni veidigidigi, oti ga e 100 na siga sa oti tale. Sa lesu takavi ira tale mai na mate vata ga era a dau qarava tu mai o ira na dau ni politiki na veigauna sa oti. Sa sega ni dua na vanua e tao rawa kina na noda ga vakasaqara na vakacegu. Qo, ra veiwekani, na ka e yaco ena gauna nei Noa e tautauvata sara ga kei na ka ena yaco e vuravura nikua. Ni da saga me da lai bula ena loma ni lotu, da toso ena loma ni lotu, Da nanuma ni ra sa tu mai o ira veiliutaki me sa savasava tu na nodra rai. Eda sega tu ni kila na veivakalolomataki levu era cakava tu. Ya na veivanua ra veiwekani era tu e nikua. Ka bolebole levu tiko vei keda vakatamata yadua. Na nomu maroroi tiko na inaki ni Kalou ena nomu bula. Ka dua na ka eda raica i ke ra veiwekani. Rawa ni da toboka ni veisiga na Kalou e ciqo ripote tu ga. Ia na ripote kece e yaco tiko yani vua na Kalou, sega ni ripote vinaka. O na sega tiko beka ni kila, baleta ni o sa rui marautaka vakalevu na ivalavala ca. O sega tiko ni kila ni Kalou e vakajiji iko tu ena veisiga. Na Kalou e vakamuri keda tiko. Na Kalou e sosoqoni tiko. Baleta ena dua na siga, e kaya na Vakatekivu na wase 6 tikina e 3, ena sega ni veileti tiko na tamata kei na Kalou ena tawamudu. Dua na siga ena tavutu na nona sasaga na Kalou me vakamuri iko. Baleta ni tiko na nona inaki vei iko, ia na gauna iko sa na sega ni o na saga mo kidava ni tiko na inaki ni Kalou, ena rawa ni vakanadakui iko na Kalou. Jisu e kaya ena vola ni Maciu na wase 24, me vaka na siga ni noda waraka tiko na lesu mai ni Luve ni tamata, e tautauvata sara ga kei na ka e yaco tiko na siga nei Noa. Nikua eda sa solesolevaki tiko vakaisoqosoqo lotu. Ena veisoqo lalai, soqo lelevu cava ga eda cakava, e liu na Kalou, e nanumi na Kalou, me masuti na Kalou. E a sega ni cala. E tekivutaki vua na Kalou. E loma sa yali na Kalou. Qai lai tini tale vua na Kalou. Ya na roka ni bula e yaco na gauna ya ra veiwekani. Ia nikua sa verevere sara. Sa verevere sara na nona nanumi na Kalou ena veisoqo gacagaca lalai lelevu eda dui cakava tu na tamata. Ia e dua na ka e talei ra veiwekani. Ena siga nei Noa, e kaya na Turaga o Jisu, ni ra sega ni kila na ka ena yaco. Era welewele tu ga, basika mai na waluvu, ka kauti ira. Sa rui na toboka i ke na wekaqu. Na ivakatagedegede ni valavala ca, na kena kamikamica, sa bau wararasa sara ga. Baleta ni ra sa guilecava ni dua na ivunau e cabolo tiko for 120 years. E sega ga ni se rawa ni ra adjust-taki ira kina. Me yacova na gauna e lako mai kina na waluvu, kaya o Jisu, era kidacala ni ra sega ni kila. Ena vaka tale ga kina e vakataotioti ni gauna oqo ra veiwekani, kaya na Turaga, na siga ya e sega ni dua na tamata e kila na kena tiki ni siga kei na kena aua. Eda na kidacala dina ga me vaka na nodra kidacala o ira era bula donuya na siga nei Noa. Baleta na cava? Ni ra lakova tu ga na ka na gunu, na cycle ni bula ena veisiga. Sa caka tu ga, sa normal tiko ga. Ni qai calati na katalau, sa kida na tamata, sa yavala na tamata. Baleta na cava? Ya na routine ni bula. Ia era sega ni kila ni dua tiko na itukutuku e veivakananumi tiko vei ira, e takoso tiko vei ira, ka dodonu me dreta na vakanananu ni tamata. Ka dodonu me levu koya ka lailai na ivakasigalevu iko namaka tiko mo na lai enjoy-taka vua na dua tale na vanua. Baleta na ka ya e celebrate-taki tiko ra veiwekani ena siga nei Noa, ia ni da waraka tiko na lesu mai ni Turaga. Kaya na Turaga o Jisu ena Maciu na wase 24. Ni da waraka tiko na siga ya, qo na ka na yaco. Ena sega ni siga vinaka vei ira na dauvakasucu gone. Ena basika mai o ira na Karisito vakailasu. Eda na rogoca na domo ni valu, na rorogo ni valu. Dou na cati ena vukuqu, dou na vakasaurarataki, so vei kemudou ena vakamatei sara. Ia o koya na vosota. O koya ga na vosota. Koya ga na kidava ni cici tiko na itukutuku ni vakataotioti ni gauna, na itukutuku ni agilosi e tolu, me vaka na itukutuku nei Noa ena nona vunautaka tiko na veivutuni sa voleka ni vakarusai na vuravura. Koya ga e daliga rogorogo me na rogoca ka vosota tiko na veika e yaco tu ena nona bula, ena yasa ni nona bula. Qo ga na Tamada tabu yani ena waraka tiko vakaidina vakayalo na lesu mai ni Turaga. Dua ga na ka levu au via tataunaka vei iko na loma ni rua na macawa oqo. Baleta na iyaloyalo ni nona bula o Noa kei na ka e yaco ena siga nei Noa, eratou bula ga na nona vuvale. Au via tataunaka ga vei iko na bogi nikua nomu matavuvale. Ke dua na itukutuku me mositi au tiko ena loma ni rua na macawa oqo, meu biuta vei iko me icolacola ni lomaqu, yalovinaka, maroroya na nomu matavuvale. Mo kila nomu itavi ena nomu loma ni vuvale. Kena ikarua, mo kila nomu itavi vakaitubutubu. Vakauasivi vua iko e dua na bete ni vuvale me vaka i Noa. Mo kila tale ga nomu itavi o iko na gone, ke iko e dua e dodonu mo se vakarorogo, talairawarawa, vakaliuca tiko na nomu itubutubu ena vuravura oqo. Dinata na itavi ya. Kena ikatolu, taura dei tiko na lotu. Maroroya tiko na nomudrau veiwekani kei na Turaga. Niu tukuna tiko, tataunaki vei iko na lotu, na ka au via kaya tiko oqo. Ni o sa lotu, lotu sara vakayalo. Spirit and in truth. Baleta ya ga na equation ni lotu e vakasaqara na Kalou. Sega tale ni dua na ka e vakasaqara na Kalou. E vakasaqara ga na Kalou ira era lotu vakayalo ka vakaidina. Kalougata o Noa, ra veiwekani, ni dinati koya na Kalou. Tukuna vaqo na Kalou vei Noa, Noa, dua ga na ka au na vakadeitaka vei iko me noqu veiyalayalati vei iko. Ena gauna ni waluvu qo, o na vodo iko kei iratou na luvemu tagane, o ratou na dui watidra kei na watimu. Kemudou na vodo. Wow. Raica tu na veidinadinati, na veiyalayalati, ni se bera ni luvuci na vuravura. Ni se qai vakarauta tiko na waqa o Noa. Rau sa veiyalayalati rawa kei na Kalou. Ra veiwekani, ke se koya na ka iko sa na vakila tiko ena gauna oqo, ni qo na ka rawa ni cakava na Kalou me vakadeitaka vei iko ni na yaco mai na veika dredre ena vakataotioti ni gauna oqo. Au sa veiyalayalati vei iko, iko, na watimu, tou na luvemu, tou na dui watidra, nomu lewe ni vuvale, dou na bula, dou na raica na Turaga. Ke sa koya na veivakadeitaki ni Turaga, cava tale iko rawa ni cakava? Cava tale iko se veimoqeyakitaka tiko? Cava tale se vakaweleweletaka tiko kina na nomu itavi vakabete? Cava tale iko se vakaweleweletaka tiko kina na nomu itavi vakaliga ni dauveivuke ena loma ni vuvale? Cava tale iko se moqe tiko kina e dua na cauravou kei na dua na goneyalewa? Ni sa veivakadeitaki na Kalou ni o koya ena veivakabulai. I ke, turaga kei na marama, eda rawa ni raica ni ratou, ni kila vinaka o Noa na bibi ni nona itavi vakabete ni vuvale. E vakila o Noa na bibi ni nona itavi me vaka e dusia vua na iVolatabu. Eda raica tale ga i ke, ra veiwekani, ke se koya oqo na vosa ni yalayala e tukuna na Kalou ni sa yalataki tiko na nona matavuvale. Sa rawa ni da raica nodratou sa vakila tale ga na gone na bibi ni vakarorogo me caka e loma ni vale. Na bibi ni nona rokovi tiko o tata e loma ni vale, baleta o koya e taura tiko na itutu ni Kalou ena loma ni vuvale. Sa ratou kila tiko na gone ni dodonu me ratou cakava na ka e vinakata o ratou na itubutubu se o rau na itubutubu. Koya na vuna, na wekaqu, e sini vakaweleweletaka kina o Noa na rua na yavu levu ni noda bula na tamata, se na ka e vakadeitaki ena siga e kacivi koya kina na Kalou. Matai, kaya o Paula vei iratou mai Iperiu, ni sa vakabauta, sa rere kina o Noa, ni sa vakasalataka oti vua na Kalou na veika bera ni rere mai, ta koya e dua na waqa. Maroroya koya na principle ni bula ka kacivi kina o Eparama me mai vakaraitaka vei keda ni kevaka eda vinakata meda na tavutu ki na vanua donu, kauti keda kina na Kalou, qo ga na ka e semata na tamata kei na Kalou. Qo ga na ka e tosoya na bula ni tamata me lako vata kei na Kalou, sai koya ga na vakabauta. Nomu vakabauta tiko na Kalou, o na rawa ni vakaio ena ka kece ga, baleta ni na vakaraitaka vei iko na Kalou na ka e bera ni rairai mai. Kena ikarua, na ka e tukuna na Turaga o Jisu, tukuna o koya, o cei na tamata vuku ka yalododonu e lesia na Turaga me na lewai ira tiko na nona lewe ni vale, solia tiko vei ira na nona lewe ni vale na kedra kei na medra ena gauna donu. Kaya na Turaga, ke dua na tamata e cakava tiko na cakacaka oqo, qori na tamata kalougata. Baleta na cava? Na gauna na lako mai kina na Turaga, ena kunei koya ni kitaka vaka kina. Ena bula na tamata ya. E dei, rogoca, ni se bera ni ta na waqa, eda sa raica tiko ni bogi nikua, sa yalataka tu na Kalou, Noa, iko na bula. Baleta na cava? Qo na principle e dabe kina o Noa. Dei nomu veiwekani kei na Kalou. Kila na nomu itavi e loma ni vale. Levu na gauna da via lai vakaraitaka tiko i tuba na itukutuku nei Noa. Ka bibi meda lesu tale ki na itekitekivu se na yavu dina ga, na basics ni vanua e dodonu me cadra cake mai kina e dua na bula. Kevaka o vinakata mo success ni mataka, concentrate i ke. Nomu matavuvale. Me sa bula vinaka nomu loma ni vale. Baleta ni sa rawa ni o vakatulewataka vakavinaka na ulu ni qavokavoka lalai era toka qori loma ni loma ni vale. Ke sa rawa ni o vakadabera vakavinaka na tinadratou na gone. Ke sa rawa ni o vakamarica vakavinaka na tamadratou na gone. Ke sa rawa ni drau veirogocitaka vakavinaka mo drau sa sokotaki iratou na nomu matavuvale ena gaunisala rawarawa duadua vakalou, me ra lako curuma yani na matavuvale na veiua voravora era sa tu qo. Kaya na Turaga, qori na tamata kalougata. Ya ga na ka au tataunaka ena loma ni rua na macawa oqo. Maroroya na nomu matavuvale. Ke o sa lotu, lotu sara vakayalo vakaidina, baleta na caula mai na vakabauta. Koya na rawa ni o vakadinata na ka kece ga ni se bera ni rairai mai. Bibi tiko ya, turaga kei na marama. Baleta kevaka ena sega ni daru na vakadeitaki kedaru na principle ni bula oqo, kila na iotioti ni gauna oqo, o ratou na le tolu ka ratou vakatokai the unholy trinity. Eratou tiko ena ivola ni Vakatakila. O koya na gata levu damudamu, koya na manumanu cabe mai wai, kei koya na manumanu cabe mai vanua. O ratou na le tolu oqo, o ratou na dua na timi, eratou na basika ena ivakataotioti ni gauna oqo. Na vanua eratou na lako kina, ra veiwekani, vakaciriloloma. Baleta na yavu sara ga ko yavutaki koya kina o Noa, ko vakamamasu kina na bogi nikua, o ratou oqo na yacova yani. Ni o sega ni dinata na nomu itavi vakabete as a father, ni o vakaweleweletaka nomu isema vua na Kalou, to have faith in him and him alone. O ratou oqo e tukuni tiko vaqo na iVola Tabu. A highlight-taki tiko na tikina, na tikina ni Vola Tabu oqo. O koya na gata levu, nona tiko e vuravura, o koya e sega ni lako mai me dredre tiko, o koya e cudru vakalevu. Baleta cava? E kila o koya ni na sega ni dede na nona tiko. Iko lako ni siga cava, au lako ni mataka, sega ni dede. Kena ibalebale na vica na aua na nona tiko oqo, na ka kece koya e vinakata o koya me cakava e dua na tamata ena loma ni dua na gauna balavu, koya na cakava ga ena dua ga na gauna lekaleka me rawata na ka kece ya. Ya na ka e cakava tiko na tevoro nikua. E kila tiko ni lekaleka ga na nona gauna. Baleta na cava? Na ivola Vakatakila e vakadeitaka vei keda na ka kece e cakava na tevoro e soli ga vua. E sega ni dua na original power e tu vua na tevoro. Baleta na cava? E solia ga vua na Kalou with just a limited of time. Ya ga na gauna e cakacaka kina na tevoro, and that's why he's very fierce. Ya na vuna e cudru tiko kina. Na ka kece e cakava ena saga me vakaraitaka kina na ka e tiko e loma. Ke o na karua ni nodratou ilawalawa, o koya na manumanu cabe mai wai. E soli vua e dua na spirit ni bula, o koya me mai veivala. O koya na iliuliu, o koya na gata levu, se o koya na tevoro, o koya cudru. Ko kena ikarua, ko na vakayagataka na nona kaukauwa, koya na mai vala. Ia na vala oqo, ra veiwekani, sega ni vala rawarawa. E vala with a mission to die. Kei na vanua ena ravuta o koya, e tukuna na iVola Tabu ena tikina oqo, koya na lako ena veimataqali kece, veimatanitu, veivosavosa kei na veivanua. Koya na tevoro, koya e cudru ga. Kena ibalebale sa soli komanu o koya vei koya na manumanu cabe mai wai, e solia tu o koya na komanu ni ena dela ni cudru. Sa soli tale ga vua na yalo qaqa, yalo vinaka, cakava me mate na tamata. Koya e cabe mai vanua, ra veiwekani. Kila na ka ena cakava o koya, na mai veivakasaurarataki, ia vakaciriloloma ni o koya na lai yacovi ira sara na gone lalai. Ni o raica na structure ni vuvale, tiko kina na iyaloyalo ni bula ko ratou na taketetaka yani o ratou na tolu oqo. Ena rawa ga ni ratou na ravuti iko kevaka o sega ni dina ena nomu lotu vua na Kalou, maroroya na kena vakabauta, maroroya na kena savasava. Ena rawa ga ni ratou na vakaravuti iko, ratou na le tolu oqo, ra veiwekani, kei na nomu matavuvale, kevaka o sa sega ni cakava tiko na nomu itavi dina, dodonu vakatama. Sa ka bibi kina na noda vakatabui na noda bula ena vuku ni nona veikacivi na Turaga vei keda. Sa ka bibi kina vei iko e dua na tama, dua na tina ena bogi edai, vei keda na veiwekani eda vakarorogo tiko mai, noda maroroya na noda matavuvale. Ni ratou gole tiko mai na cauravou, na goneyalewa. Au via vakadeitaka tiko vei iko na itukutuku oqo ena bogi edai. Baleta na itukutuku oqo, ra veiwekani, ni gauna sa tavutu kina e dua na tamata e veiliutaki cecere tu ena vanua, ena matanitu. Ena gauna e cici yani kina eso na mataqali taro ko eda rawa ni tukuna, which is very personal. Ena itutu cecere cava e rawa ni tu kina e dua na tamata. Ia ni gauna e tarogi kina na cava na vuna e qaqa kina, na cava na vuna e sa rui rogo kina na yacana, ena lesuva tale o koya na nona matavuvale. Ena gauna e veimedreyaki kina, ra veiwekani, na matanitu oqo o Isireli, ka sa raica na turaga oqo o Josua ni sa tekivu baya na nodra vakanananu me ra sa sokalou vua na veikalou tale eso. Sa mai tu o koya ena dua na tai ni gaunisala. Sa vakadeitaka ga o koya vei ira na taro oqo. Ni digitaka edai, o cei mo ni qarava? Qai tukuna o koya na itukutuku vakaciriloloma oqo. Sega ni tukuna o koya, o yau kei iratou na noqu turaga ni valu. Sega ni tukuna o koya, o yau vata kei iratou na lewe ni cabinet. Josua e liutaka tu e dua na matanitu, rawa ni peresitedi beka, rawa ni prime minister. Ena gauna sa lako mai kina na vakatulewa, me sa vakatulewataki me rogoci na domo ni dua na iliuliu. Se vei na vanua iko tu kina, e lesuva tale o Josua na structure ya. Tukuna o koya, baleta niu kila na noqu matavuvale. Baleta niu susuga vinaka na noqu matavuvale. Baleta niu kilai iratou vinaka na noqu matavuvale. When it comes to worship, o yau kei iratou na noqu lewe ni vale, keitou na qaravi Jiova duadua ga. Da rogoca mada na domo ni sere ena bogi nikua. siga ena lesu mai kina na noda Turaga o Jisu Karisito. Ke dua na ka ena marautaka na Turaga, ia me na raici iko kei na nomu matavuvale. E kaya tiko na Turaga na bogi nikua, na tamata kalougata na tamata e raica na Kalou ni tiko vua na yalododonu kei na vuku. Tamata kalougata na tamata ena vakania tiko na nona lewe ni vale ena kakana donu ena siga donu. Veivakadeitaki tale na bogi nikua na wekaqu. Na Kalou e kacivi iko. Kaya na Turaga, dou sa sega ni digitaki au, au digitaki kemudou. Na lesu mai ni Turaga o Jisu Karisito ena vinakata me na raici iko. Ke o koya na gagadre ni lomamu, tiko e dua na ivola lailai ena siga bogi nikua, tiko kina so na taro. Vola kina na lomamu, toqa ga. Me ikuri ni nomu na vinakata mo solia na nomu bula. Vola na yacamu, nomu itikotiko, nomu naba ni talevoni kevaka o rawa ni o vola sobu. Baleta ena bibi oya ni keitou na masulaki iko yani. Ke tiko tale ga so na nomu tarotaro ena tiki ni pepa oqori, rawa ni o vola kina. Ena ka bibi, turaga kei na marama. Ena ka tukuna na Same Tevita na 27, tikina e 1, na noqu rarama kei na noqu ivakabula ko Jiova. Cei meu na rerevaka? Ena ilakolako oqo, veivakadeitaki na Kalou vei iko edaidai. Ena vola nei Jope na wase e 1 na tikina e 9, mo kaukauwa ka qaqa. Kakua ni rere se yalolailai, ni sa tiko kei iko ko Jiova na noqu Kalou. Tamai keimami dau loloma, vinaka vakalevu Turaga na nomuni sa takoso vei keimami ena siga bogi nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nodra bula na luvemuni. So era vakarorogo tiko mai na biau livaliva ena bogi edaidai ena nodra dui tikotiko, keimami sa masu na Kalou ni o ni na tara na mata ni yalodra ena bogi edaidai. Vei keimami na dabe tiko ena loma ni vale bogi ni Cuva ena masu, na vakabauta ena yacamuni ga Jisu Karisito, na neimami Kalou, neimami Turaga ka neimami iVakabula.